Ya no videos, apoyando lo nuestro. ¡Ya están los que les gusta el contrapunteo! ¡Ajá! Muy bien, cómo me gusta ver a la gente emparrandada en esta noche, noche de espectáculo criollo. ¿Estamos listos, maestro? Mi saludo para Yesí Benítez y para Milenita Benítez. Está por ahí mi maestro Yesí. Fernando Guerrero, uno de los grandes copleros de esta llanura colombo-venezolana, un hombre que se retiró de las tarimas, pero que todavía su voz sigue trinando. Y así es una voz fresca todavía, iniciando una buena carrera. ¿Estamos listos, maestro? Colombia con Venezuela, dos tierras que son hermanas, que defienden con la música el alma bolivariana. Hola, mi doctor. Por ahí llegó mi compadre, claro. César Salcedo, el criollo más criollo. Bienvenido, doctor. El contrapunteo llanero es un difícil invento y el verso tiene que ser Renancino. ¡Y el momento! ¡Ahí está! Ahí pueden aplaudir. Buenas noches, pueblo mío, aquí me tienen parado para brindarle unos versos como estoy acostumbrado. Voy a llamar a un coplero que viene del otro lado. Señor Alcides Padilla, coplero contramarcado. Maestro, sigue tocando, jálame el balón cuereado. Como la gente quería, aquí me tienen plantado para cantar con Hernando un gallo viejo jugado. Con la gente de Manico y se encuentra emparrandado. La gracia le voy a dar a los que me han invitado. Por ejemplo, aquí al alcalde que mi nombre lo ha dejado para que viniera a cantarle un rato contrapunteado con el verso del palito que viene desde sellado. Verso es lo que cargo yo y mi verso improvisado. La tierra de la bandola que no la había visitado. 3 años que no venía y hoy me encuentro emocionado de visitarlos nuevamente con mi verso acomodado. ¿Dónde está don Tony Ávila que no lo había saludado? Póngame cuidado, alcalde, a mi verso improvisado. Tony de Santo Antonio, venga poniendo cuidado, que Joine se nos marchó, Dios lo tiene ahí a su lado. Por allá yo miro a Tony, que anda el hombre emparrandao. Las gracias le doy a Rolfo porque usted me había invitado. Es que usted tenía Padilla cantando contrapunteado. Si tiro un verso maluco, me manda a matar horcao. Yo no he hecho verso maluco, yo siempre canto acoplado. Por donde quiera que salgo, tengo mi trompo enrollado. Estaba esperando un coplero que venga del otro lado. Ojalá que sea faculto, bien coplero y bien famado. Desde el otro lado yo vengo en mi caballo montado, de las tierras de Barinas que yo le he representado. Y pasé por el Apure, que es la tierra del carao. Y cantar como un coplero me siento regocijado. He pasado a Venezuela bastante, yo la he apreciado. La tierra de Venezuela, donde también he cantado. Gracias a Dios y a la Virgen, hoy me encuentro aquí a este lado. Porque el país de ustedes lo tienen muy maltratado. Hermano Hernando Guerrero, tiempo no lo había mirado. Hoy me enfrento con usted como en los tiempos pasados. Que yo fui festivalero, que al pie de un arpa plantado. Que no hay muchos festivales con el verso acomodado. Bienvenido a Colombia, usted aquí es muy bien llegado. Las mujeres y los hombres toditos que yo lo han mirado. Por los versos tan bonitos que usted siempre le ha lanzado. Además es un coplero bueno por los cuatro lados. Si le canta a las mujeres, mujeres aquí han mirado. Negras, blancas y catiras con los labios colorados. Yo ando buscando una novia porque yo no soy casado. Y si me consigo una, de aquí yo salgo empatado. Le voy a hacer una pregunta ya que usted no ha preguntado. Dígame cómo es un pueblo, mire si se ha mejorado. ¿Qué pasa con el gobierno que nos tiene maltratados? Una dictadura grande que se encuentra atornillado. Le voy a decir una cosa con lo que usted ha comentado. No me hable de política, que eso nunca me ha gustado. Mejor hago otra pregunta de caballo o de ganado. O de una tarde llanera con unos toros coleados. En cambio aquí en mi calle vivimos bien relajados. Mire cómo este el alcalde nos está poniendo cuidado. Él es un hombre bien criollo de caballo y de ganado. Además administrador, porque es que lo ha demostrado. Siga tocando, maestro, jálame el bordón trancado. Para que Miria Padilla tirando verso arboleado. Así como usted me ve con el cachete rosado. Yo me fajo con cualquiera y no quedo mal parado. Cante como le provoque, que siempre le he contestado. Brinque para arriba y para abajo, si quiere cante acostado. Pero de todas maneras aquí me tiene a su lado. Y donde se me resbale puede salir machucado. Yo aquí no ando brincando, usted si está equivocado. Yo no brinco, compañero, porque yo no soy venado. Ni picure, por supuesto, que vaya
pescador ajustado con un perro que lo lata por la costa un alambrado. Échale un verso al alcalde que es quien lo ha contratado. Cántemele a ese paisano que está poniendo cuidado. Cántele al señor alcalde, cántele por estos lados y cántele a su conjunto que nos aquí ha acompañado. Si usted quiera que usted cante, por eso es que estoy plantado cantando la cuesta pública que se encuentra emparrandado. Por ejemplo, la muchacha que ahorita aquí me ha grabado es bonita y está buena con ese corte floreado. Aquí hay mujeres bonitas, pues ya lo hemos demostrado. Mire la que tiene la cámara que nos está retratado. ¿Dónde estará don Carlitos, hombre de toro y ganado? Y los demás ingenieros que están aquí a su lado. ¿Qué le pasa a mi Hernández? Que yo lo miro enredado como el que quiera y no quiera, tirando pan casi ahogado. Y porque usted es un coplero bueno, yo lo miro trastornado. Dale rienda al pensamiento que salga barajustado. Nunca me riego cantando porque estoy acostumbrado, a pesar que los concursos yo ya los he abandonado. Hace 10 años, señores, que ya me había retirado, pero me queda madera para sacarlo bien sobao. ¡Claro que tiene madera! Y a usted lo he felicitado, porque es un coplero bueno, a nadie se lo he negado. Pero yo también soy bueno y con usted me he enfrentado, y son muchos los festivales que yo a usted les he ganado. Gracias, Hernando, muchas gracias. Dios lo bendiga, gracias. Ay, Alcides, hermano, un placer para mí. Venezuela y Colombia se abrazan, mire, con la de joropo, con la música llanera. Muchas gracias. Dios lo guarde. Ok, y el aplauso para los copleros.